Give mi some a juice, Eddie. As mi meet yuh, yuh ask mi fi married yuh. And from mi meet yuh, wash, cook and clean, wash, cook and clean, wash, cook and clean, wash, cook and clean. Bredda, yuh end nah go easy. It nah go nice. Mi do too much fi yuh, fi yuh come put mi through this. Mi do too much fi yuh. And it is so fucked up that it's not like seh mi and yuh deh. People, it nuh unfair. Mi and di man never deh, yuh know. Mi and di man lef long time. How is it that mi leave yuh long time and yah yuh man come a tek set pon mi? How? How? Yuh know wah mad unu? Unu a mad unu seh Sasha still a mek har money. And Sasha baby nuh short a nothing. A dat a mad unu, yuh know. And it nah go stop mad unu. It a mad unu seh Sasha mek money. Unu a mad, it a mad unu seh Sasha nice and clean. It a mad unu seh Sasha still stand up back pon har foot. A dat a mad unu. A dat a mad unu. But if your man is a part of this, he is sick. Yuh hear mi tell yuh? He is sick. I went out of my way to convince that man that you and I have nothing going on. And at the same time, as disgraceful as it was, I counted it as my blessing because you're frigging obsessed. And mi seh, this is my victory now, fi di man lef mi alone. Him haffi lef mi alone now. And still a tek set pon mi. Why? Why? Leave me alone. Mi a ask unu fi spam Jamaica Constabulary Force. I've been there before. I don't know what is going to come out of it. I don't want to be a part of this. Mi nuh want fi be a part of this. Mi nuh deserve this. Mi do too much fi mi baby father. Mi nuh need fi go inna details. Mi do too much fi mi baby father fi go through this, bredda. Mi do too much fi mi baby father. Why man so wicked? And that's why mi seh mi nah siddung and build wid no man again and man vex. Yuh haffi come wid yuh things, cause mi have mi things too, bredda. Yuh haffi come wid yuh things, cause mi have mi things too. Mi nah build wid no man again. Mi tek up di man from nothing and turn him into something, and look wah di man a do. And if di man did want mi back, di best thing weh yuh do when mi tell yuh seh mi a leave yuh alone cause yuh nuh progressive, yuh nuh tek up yuhself and go mek yuhself into a man. Instead yuh go do dat, yuh go inna di fast life and a, bredda, yo. And then yuh waan come tek set pon mi fi wah? Fi wah? Mi face too bad, cause mi multi-talented. Memba seh God bless mi wid two gift. Di amount of things mi can do wid it. People, di amount of things mi can do wid it. Mek mi tell yuh something. And mi nah ask if a nuh mi baby father did try set mi back. Cause fi a period, mi a wonder how mi business just dry up. People, there's so much to this, yuh know. But di only thing mi a beg unu fi do a tag Jamaica Constabulary Force and mek dem leave mi alone. Di cyber people dem, whatever dem is, tell dem fi leave mi alone. And at di end of di day, mi nah tell unu fi tag dem because mi care bout wah dem post pon di page. Mi nuh care. Mi nuh care. Di only thing I care about is because they are threatening my life. Di only thing mi care bout is because they are threatening my life. Please to tag Jamaica Constabulary Force. I've been there before, and it come like seh nothing never did a go come out a it. Unless unu know how Jamaica operate. This come like it haffi go blow up big. Unu mek it blow up big. Da bwoy yah nah come to mi fi nothing. And him boyfriend, unu delusional. Mi tell yuh seh mi leave di man. Mi all a give up, mi all a nice up di man inna yuh eyes. Cause I counted it as a blessing. Mi a tell yuh di nice things dem fi yuh stick to di man. And unu still come circle back. Why? Why? Unu still come circle back? For what? For what? Unu leave mi alone. Mi have a baby fi live for at di end a di day, and mi nah depend pon nobody. Mi nah call yuh bredda, mi nuh need yuh money. Memba seh before, a mi used to do it alone, mi nuh need yuh help. Omar, yuh should not do this. Wah mi do fi yuh, yuh nuh supposed to do this. Not even di man inna yuh ears supposed to convince yuh fi do something like this. Mi do too much fi yuh, bredda. Mi seh God a go fix yuh, yuh know. Mi seh mi baby father, God a go fix yuh. Mi baby father, I'll be okay, baby. Unu hear mi baby inna di background? I wonder if a mi weakness dat, yuh know. A mi weakness dat, yuh know. Mi seh, Omar, God a go fix yuh. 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 Him reassure mi it inna mi spirit. Him seh it nah go go so. Omar, mi seh, God a go fix yuh. Omar, God a go fix yuh. Omar, God a go fix yuh. People, di only reason why mi nah cry now because mi a nuh one a dem bally bally people deh. Mi hard fi bawl from mi likkle. Because as mi tell unu seh, when mi did young, mi never have it easy. And because a how mi grow up, mi hard fi cry. Because a weh mi been through, mi hard fi cry. Mi nuh just get up and cry so. Cause from mi young, mi a hold it out, bredda. Mi solid more than mi baby father, and that's why mi haffi lef him. And mi tell unu dat many time pon di live. Any man a come inna mi life, him haffi tough. Him haffi tough because mi grow tough. And that's why mi cyaan cry, mi a nuh wicked. Mi cyaan just bawl so. Because a how my experience teach mi and how it bring mi up. Mi nuh easy fi cry, bredda. Before mi cry, mi think bout a solution first. Yuh know dis. But mi a tell yuh, mi baby father, God reassure mi it inna mi spirit. Mi seh him not even talk to mi, him reassure mi it inna mi spirit. Him seh, "Sasha, it nah go go so." Yuh hear mi tell yuh? Him seh it nah go go so. As much as mi nuh inna church now, mi nuh far from God. Mi seh mi nuh far from him bosom. Omar, yuh know dat. Mi nuh far from him bosom. Mi seh him seh it nah go go so. Him reassure mi it all when mi a sleep, bredda. And that's why mi nuh move from yah so. From dis happen, yuh man talk bout seh mi fi dead. Yuh notice mi nuh move from yah so? Mi seh because him reassure mi it inna mi spirit. Him seh, "Sasha, it nah go go so." Him seh, "Nah, it nah go go so." And memba seh di battle is not yours. So yuh nuh need fi post nothing up pon social media. It nah go go so, Omar. Mek mi tell yuh something, mi baby father. And mi can tell yuh dis wid a smiling face. It nah go go so. It nah go go so. It nah go go so. It nah go go so, Omar. It nah go go so. Mi seh him a go fix it slowly but surely. Yuh cyaan ramp wid mi. Yuh cyaan ramp wid people weh pray. Eh? Memba seh yuh meet mi as a praying girl, yuh know. Memba seh yuh meet mi as a praying girl. Memba seh yuh meet mi as a praying girl. Enough time we used to laugh bout it. Yuh seh to mi seh, "Sasha," mi memba when mi just start deal. Mama, mi used to, mi could wait fi yuh stop pray sometime a night time now. Sometime mi a seh, "Look how she pray long. She would even start di prayer and done. She just pray long." Memba seh yuh meet mi as a praying girl. Omar, it nah go go so. And mek mi tell yuh dis, yuh cyaan put mi life pon no pause. Yuh cyaan put mi life pon no pause. Memba seh, mi never find out dis situation when mi and yuh deh. Mi find out years after mi and yuh lef. Mi still a go find mi husband and mi baby. A go get a nice, good, clean stepfather. And we a go live we happy life. And yuh go see we prosper. And if it is in the Lord's will for me to go, and dis a di last ting mi a go seh to yuh, unu spam Jamaica Constabulary Force. If it is in his will, if it inna God will fi mi go, memba God tell yuh seh inna di Bible, him seh, "For di elect sake, mi must cut dem life short." A dat him seh, nuh, Omar. Him seh, "In order fi save yuh, mi will cut yuh life short." If a dat mi haffi do. If I go go back to di scripture, memba seh God tell yuh, yuh know, in order fi mi save yuh soul, before mi leave yuh pon di earth fi sin, a better mi cut yuh life short so dat yuh can be saved and in heaven wid mi. Mek mi tell yuh something. Mek mi tell yuh something, mi baby father. Even if it's in his will fi dat situation yah tek mi life, mi seh mi save. Mi save and mi alright. Mi save and mi alright. And a di last ting dat mi a go tell unu, please to tag Jamaica Constabulary Force for my baby father and him boyfriend fi leave mi alone. For those who are asking, mi and mi baby father never in a relationship, and mi find out seh him a batty man. Mi lef mi baby father years ago, but di man obsessed. Mi lef di man years ago. Leave mi alone. Leave mi alone. Leave mi alone. Mi nah go do di 40 days and 40 night pon social media wid yuh. Mi tek it to God in prayer. Omar, and di way God comfort mi. Yo, people, yuh see di way how God comfort mi bout dat situation yah? A one time I pray bout dis, yuh know. A one time I pray bout dis. And him comfort mi in such a way where mi never feel like seh mi need fi leave which part mi deh. Him comfort mi, Omar. God a go fix yuh, mi baby father. Him promise mi him a go fix yuh. Him seh, "Sasha, di battle is not yours." Him seh, "Leave it alone. Him a go fix yuh, mi baby father. Yuh shoulda do it. Yuh shoulda do it." Memba seh yuh did inna church and yuh know di gospel, yuh know God word, and yuh still go inna bottom. How yuh do it, bredda? How yuh do it? People, I'm asking you please to go into my comment section and tag Jamaica Constabulary Force. I will